Thank you very much for being here today. It's a big pleasure to welcome all of you here at Ark Hills, which is just beside Suntory Hall, which is, of course, a very important home for the Japan Philharmonic. And I also have to say a big thank you to President Hirai and, of course, to Masamitsu-san, because they have been very reliable, very important partners already in the last 2 years before today, before the start of my official work as chief conductor of the Japan Philharmonic. And so thank you very much for having this trust in me. And I am very much looking forward to developing myself, but also with the Japan Philharmonic further across the next years. 皆様、今日はお忙しい中お越しいただきましてありがとうございます。このサントリーホール、JPO にとりましてはとても重要な劇場でありますけれども、その横にあるアークヒルズにお越しいただきまして本当にありがとうございます。私はまず平井さん、そして増光さんに私のことに多大な信頼を寄せていただきましたことに対しましてお礼を申し上げたいと思います。この2年間というもの、私が今日から正式に首席指揮者になるわけなのですけれども、とても重要なパートナーでありました。そしてその私を信頼していただき、本当に感謝しております。私自身これからどのように成長していくか楽しみでありますけれども、それを JPO とともに歩めると思うととても嬉しく思います。I have been very much enjoying my work with the musicians of Japan Philharmonic. Before every project, if I was preparing, I would have this image in my mind, what will I do in the first rehearsal? Because the first rehearsal is always the hardest. How do you manage the process of rehearsal, the tempo of rehearsal? How do you motivate the musicians to inspire musicians both ways, for the musicians to inspire me as well? And every time I have a checklist to do in my mind. Okay, point 1, point 2, point 3, point 4. This is what I want to do in the first rehearsal. And every time I stand in front of the orchestra and we start playing the first notes, and I'm listening to the orchestra, I'm thinking, okay, point 1 is no longer important because it's the musicians have already played it. Point 2 is not important, and they've played it. So every time I stand in front of the orchestra, I am always consistently amazed at how fast the orchestra is reacting, and also not just reacting to me, but becoming a closer partner, an artistic partner. And of course, to me, I'm also then working with the orchestra in a way that I don't work usually with other orchestras, because this is a very special orchestra, the Japan Philharmonic. And today we have Mahler 3. It's a very, very special piece of music to me. And, it is Friday the 13th. This is not really super important, but to me, 7 years ago in May, Friday the 13th as well, I happened to become the winner of the Mahler competition. And it was also with Mahler 3 at the competition that we all had to conduct before the decision was made. So it feels to me that Mahler 3 and Friday the 13th is the most auspicious combination of music that can happen. And I assure you that this was a complete coincidence. We never planned for this to happen for October 13th to be the first performance of Mahler 3. 私はこの JPO の楽団員たちの仕事をとても今楽しんでおります。私はどんなプロジェクトでも最初に自分の中でいろいろなことをイメージします。そしてその中で重要なのが1回目のリハーサルであります。1回目のリハーサルというのは一番大変な一日でありまして、どのように進めていこうか、どのようなテンポで動かしていこうか、そして楽団員たちにどうやってやる気を起こさせようか、モチベーションは与えるものだ
だけではなくて、オーケストラも私にモチベーションをくれるものですから、それをどうやって作っていこうか、そういうことを考えるものであります。なので必ず私の中ではチェックリストがありまして、頭の中でこれとこれとこれをやろうと。ですけれども、このオーケストラ JPO の皆様とリハーサルを始めますと、本当数音を弾いただけで、1番はもう大丈夫できてる、2番もあまりにも素晴らしいからこれももういいというような形で、毎回私はこのオーケストラの前に立つと本当に驚いてしまうぐらい優秀なオーケストラだと感心してしまうのです。そしてまた驚かせるのは彼らたちの反応の速さであります。私の言ってることに反応するスピードだけではなくて、本当に最近は良き音楽的なパートナーというそういう信頼関係というものも感じられてきております。なので私がこの JPO のオーケストラとリハーサルをするときというのは、他のオーケストラとはやはりやり方が違う、それだけ素晴らしいオーケストラなんですね。で本日はマーラーの3番を指揮いたしますけれども、この曲は私にとりましてはとてもスペシャルな作品であります。というのは、今日は13日の金曜日でありますけれども、余談になってしまいますが、7年前の5月13日の金曜日に私はたまたまマーラーコンクールで優勝をさせていただきました。なのでこのマーラーの3番という作品、そして13日の金曜日、これはもう最強のコンビネーションだと私は思っているのです。で、今日がたまたま13日であるということは本当に偶然でありますが、この10月13日の金曜日にマーラーの3番を演奏できるというのは非常に楽しみです。I come from Singapore, and in Singapore, we believe in equality. We believe in tolerance and diversity and inclusion. And so, for example, I grew up in a very normal neighborhood where in 5 minutes away from my home there is a mosque, there is a Taoist temple, there is a Seventh-day Adventist church, there's a Catholic church, there's an Indian Hindu temple. So this is the kind of upbringing that I have. And of course, coming to Japan, I have been very much inspired by the culture here in this land, and therefore, of course, we have explored a lot of composers. Akira Ifukube Akira, we have played a lot of his music already. And one thing that I'm quite excited about is to also play his music outside of Japan. And for example, with the Japan Philharmonic, we've done Sinfonia Tapkara, which is a really, really good piece of music. And next year, I will play this with the Dresden Philharmonic, where I am principal guest conductor. And usually in Asia, in Japan, it's very common that an orchestra would say, maybe we should phone our colleagues in Berlin or in some of these European orchestras to borrow their parts, because we want to see the parts of the German parts for Brahms. We want to see some parts, French parts for Berlioz or something. But for me now, it's a source of pride when I'm able to speak to my colleagues in Dresden to say, maybe you should call Japan Philharmonic to look at the parts of the Ifukube that we have played before, because you have the markings of bowing for the strings, of markings for the woodwinds and brass. And this for me is really a source of pride to be associated with the Japan Philharmonic, that while we bring the best of Western cultures into Japan, we are also able to share the best of our Japan Philharmonic culture with the rest of the classical world. So thank you very much once again for this opportunity. 私が育ったのはシンガポールであります。そしてシンガポールというのはやはり平等ということをとても大切にしておりまして、もちろんその多様化、そしてインクルージョン、そういうこともすべてある国であります。私が育ったところというのは本当に普通の
場所で育ったんですけれども、本当に5分行けばモスクがあったり、ダオイズムの教会があったり、カトリックの教会、そしてヒンドゥー教の教会があったり、いろいろな宗教が混じっている場所でありました。なので日本に来た時というのは、やはりこの日本の文化というものに私は大きなインスピレーションを受けたのであります。その中でも伊福部明さんの作品に携わることができました。そして私は今後伊福部さんのような作曲家の作品を海外で演奏することができるようになったというのがとても嬉しく思っております。実際に JPO ともシンフォニエッタ宝というのを演奏していますけれども、実は来年私が首席客演指揮者を務めておりますドレスデンフィルハーモニー管弦楽団で伊福部さんのこの曲を演奏することになりました。皆様ご存知かもしれませんけれども、アジア、そしてまた日本でも時にはこのヨーロッパのオーケストラ、ベルリンとか他の国々から楽譜パーツを借りるということがあります。どうしてかと言いますと、それはいろいろな過去のマーキングが全部記入されているからであります。なのでブラームズをやるときにはドイツの楽団から借りる、ベルリオーズをやるのであればフランスの楽団からパーツを借りたりする。ですけれども、私は実際にドレスデンの方たちとお話ししているときにJPO に電話してみてはどうだろうか、伊福部さんのパーツを借りてみたらよくわかるのではないか、逆の交流ができるようになったということが私にとって大きな誇りでもあるのです。楽譜というのはさまざまなマーキングがあります。ボーイングであったり、ブラスセクションの指示があったり、そういうものというのが本当にヒントになっていくのであります。なので JPO とともにこうやって海外の方たちとも交流ができるというのは私にとっても大きな誇りであります。今までは西洋の最高のものを日本に用いたものが我々は今は最高の日本の文化というものを世界のクラシック業界の皆様と分かち合える、そういうような日々になってまいりました。なのでこのような機会を私に与えてくださりまして本当にありがとうございます。